Earcú Foirne. Tógtar policy labhairt na Gaeilge san áireamh agus fuair nó gan Earcú. Pléitir san riachtanis na scoile maidir le Earcú Foirne ag leibhéal an bhford, agus tá tuiscint ag mar banisteachta. Go bhfuil dúlgus orthú foireann lán ailte le chord chumas Gaeilge a Earcú. Cuirtear iarrthóirí phost sa scoil an eolas gur scoil Ghaeltachta agus déantar é seo sulla gcuirtear faoi aglaimhiad. Cuirtear an teolas sa bhóga gan phost agus bíonn sé siléir ag gcuirtear an phost a seoltar chucab roimh ré. Bíonn sé siléir freisin go bhfuil orscoil páirteach sa scéim aitheantais agus go mbeidhfear ag díriú líofacht agus chaid an Gaeilge na iarrthóirí. Nuair a bhíonn múntarí dhá gapa sa scoil, I dúspáir caithfear a chéintú go bhfuil na cáileachtaí garamúla riachtaнаcha acab, déantar iarracht i gcónaí múntarí a cheappa, a higgins córas an taméideachais agus múna an dara teangan. Tá sé tábhachtach go neithníonn siad an tábhacht a bhhainint le sealbhú agus le cuimhnú na teangan. Go bhfuil siad passionanta I leith na Gaeilge, go dtiginn siad cóthaigs na scoile, go dtiginn siad fís na scoile gan Gaeilge, agus go bhfuil siad sásta takeú leis an bhís sin. Go bhfuil muid ag cur bunéideachas go ardchaidán trí bheán na Gaeilge fáil go fáistí na scoile, le cur a gcumas a bheith ina gantarí líofa Gaeilge. Is scoil aine tá postfreagrachta crothaithe le cuaram churchan cí na Gaeilge. Chomh maith leis sin tá córas mentóireachta crothaithe sa scoil, agus tá sé mar dhúlgus go dhuine gon iarrainn bhainisteachta inscoile freagracht a chhlacha as tacaíocht a chóirt go na múntarí núchálaithe. Tá an barbanisteachta na scoile chula chacaíocht chuún nuair a bhíonn forbairt charamúil bun agin. Ní gá ach iarratas a chur chocab agus pléitir ag leibhéal an bhford. Pléitir forbairt charamúil go minic ag na cuineachaí Foirne, agus bíonn an-chur ag cholachanna taidh gobar sa scoil sa bailíosaí. Tugann sé seo únaireacht an bailíosaí agus chur I bhfeidhm an fallasaí.